Bale yn rhydd yn y gwrdd Cosby. O! A'r ergyd gan Harry Owen. A fe nath I dasgu I ddwylo diogel Lewis James. Dihangfa i'r Bow Street. Ie, gol geidwad. Mae safle da fyna. Cic cornel wedi cymryd yn sydyn. Phillips at y postyn pella. O! Arbediad safonol gan Lewis James. Mae rhaid dweud Reeves gafodd y peniad. Arbediad bendigedig. Taflu fraich chwyth a crafu'r Bale rownd y cornel. Mae Phillips eto. Ac yn derbyn y bas yn ôl ar ei drod chwyth eithaf yr ergyd na neith Josh Jones. Wel gath I gau lawr yn sydyn ar ergyd dros y bar. Ie, yn rhedio'r pwerus mewn i'r cwrt Cosby fyna gan Jake Phillips. Ond oedd y gorffen ddim y gore I ddweud y lleia. Hughes at Modimu. Modimu, croesiad da! Oh. Wel, Josh Jones am yr eildro mewn 2 funud yn methu rhoi'r Fflint ar y blaen. A croesiad yn un da i'r postyn cynta. A dyle Josh Jones wedi sgorio fyna. Reeves. Dawnsio I ffordd yn rhwydd heibio. Y gwrthwynebwyr ac yna'r ergyd Ishel! Isaac Lee o bellter, mae'n hoff iawn o gario'r Bale mewn I hanner gwrthwynebwyr. Cyfle da. Bwrw Bale yn bert fyna, ond llathyd ochr draw i'r postyn. Hughes I mewn. Rhys Hughes! O, defnyddio tu allan i'w drod dde I geisio grymanu'r Bale. Cyfle gore y tîm cartre. Sy'n bigo I ben fyny o Cai Carruthers yn hollol rydd yn canol y cwrt Cosby fyna. O'r bas te fewn, pas yn wych. Cyfle fan hyn! O, arbediad da arall. Ie, I fan deg I Lewis James fyna. Oedd efo sydd wedi colli I falans am un eiliad fyna. Y Fflint yn ceisio cyflymu'r tempo a'r cyflymdrawth yn nhw edrych am y gol agoriadol Reeves. Reeves yn croesi reit ar y postyn pella. Ac yna'r ergyd ar gol am Ben Wyn sydd wedi chael ei. Maen nhw wedi cael ei heiddiad, mae rhaid I chi ddweud y Fflint, ond mae'n greulon ar y Bow Street. Gyda Carruthers methu delio gyda'r Bale ac Ben Wyn, cyffyrddiad cynta gwych I fewn yn uchel i'r rhwyd. Fflint yn dyfal barhau I gadw'r meddiant I greu'r cyfleoedd allan ar yr asgell I groesi yn bydde wyllt yn nhw fi siŵr bydde Isaac Lee yn y canol. Neu mae Canavan a chyfle I ergydio y Bale allan gan Lewis James. Mae wedi gwneud yn dda, ond mae Elliot Reeves yno I rwydo'r ail. Mae'n greulon ar y Bow Street a y gol geidwad yn arbennig. Ie, o'r diwedd mae rhywun yn cnoci'r y drws, yr ergyd gan Canavan, a wedyn fel unrhyw ymysodwr werth I halen. Mae fe'n lle iawn ar yr amser iawn I roi'r Bale yn y rhwyd. Ferreira, mae rhywfaint o drwbl yn fanna. Mae yna gyfle I Elliot Reeves. Reeves yn croesi! A Mikey Burke oedd ar y postyn pella. Dim ond cyffyrddiad oedd angen yn creu tro hwn Elliot Reeves. Digon o amser fanna i'r Fflint I glirio, a mae'r Bale yn mynd yn hir. George May. May yn croesi a Reeves ar y postyn pella sy'n gorffen. Ail I Reeves, y creu gan May a'r gêm drosodd erbyn hyn. Ychydig dros cwarter awr yn weddill. Bow Street dim, y Flint tair. Ie, un pêl dros amddiffyn. Bow Street fyna, Mayor, trediad penderfynol, croesiad gwych yn gros i'r gol. A Elliot Reeves, geith ei ddim gol hawks y tymor yma sy'n ddim yn tybio. Bale hir gan Fflint. So ni'n gweld hwnna'n aml. O, mae James wedi aros ar ei linell. Mayor yn codi'r Bale dros I benne. O, yn wirthiol oedd hi ar y llinell. Gan Bow Street. Wozencraft, wel am gyfraniad gan yr amddiffynwr canol. Yn atal y Fflint rhag sgorio'r bedwaredd. O, dyma Reeves, cyfle mae'r hat-trick. O, wel mae'r... Os rhywbeth.
anhunanol gan Reeves, ond dyle wedi mynd i hunan. Maen nhw wedi amddiffyn yn yr wlan, wedi yn yr hanner cynta na cyn y gol agoriadol. A dyma Canavan, a mae'n arbediad da arall gan Lewis James, sy'n crynhoi perfformiad nid yn unig y gol geidwad, ond amddiffynwyr y Bow Street sydd wedi gweithio mor galed heddi.